Télévision 3 TV gɛtba ne woto wẽnde weel le pʋɩ n kõd lame tɩ nan dɩk kibɛ sẽn be nugẽ ne moorã tɩ d pʋɩ ne taab rũndã la mosa ned fãa malg n dɩk zĩiga yãmb sẽn be ãndũnĩ wã ween-vɩsã naasã zĩig la ninga fãa n dɩk tõnd wẽn-kat kãngã re yaa d moorã kibɛ wẽn-kato. Burkina Faso tongr naam goosnere minis dãmb rasem a yopoe sɛka le tõogame n zĩnd zaamã arba sẽoogã kiuugã rasem pisi yʋʋm 324 pʋgẽ yibeoog wakata wɛ na n tɩ pagã kolemse zabrã wakata naas wã n loog minit 14. Burkina Faso tẽngã taoor soaba Paul Henri Sandaogo Damiba zug maasmẽ ad minis dãmba lagma kõ kibã buud toor-toore sẽn may Burkina Faso kãnere wala b sẽn wilgi tɩ sɩlg sor sẽn solg n be Burkina Faso ka pa ka vɛɛsg sẽn kẽed yel-kãng wɛɛngẽ na tõog n bãng yel-kãng võore b regsa noɛ n kõ ministɛr dãmb ka tɛka la b tõog n yãk nebã tɩ b na kẽng tɩ n taam se Burkina Faso yʋʋr yĩnga n tɩ tʋmɛ na tõog n bãng yel-kãng võore minis dãmbã sɛka sã wa kʋmse bɩ d gade bũmb la ninga fãa sẽn yɩ be. Ad sã n yaa ne minisd dãmbã sɛka sẽn zĩnd botonra b lagm n dɛgsa noe buud to-toore ministɛr dãmb kẽer pʋsẽ d sã n na kẽng ministɛr la ninga sẽn geta bugmã wɛɛngẽ yaa sɛba yiibu la b sẽn sake pipi yaa projet sẽn na n dɩk noore kẽedb na luglg sull n na n get nasaar bugmã pʋɩɩba yell Burkina Faso kãndre yiib n soaba yaa projet sẽn na n dɩk noore n kẽed ministɛr la ninga sẽn geta weoogã kaoolgã yell sẽn na n lebg n siglg to-tondre d sã n na tɩ goos ne ra noorɛɛsa Lionel Bilgo wilgame tɩ b sẽn dɩk noe yiibã botonr sẽn kẽed ministɛr la ninga sẽn geta bugmã wɛɛngẽ wã yaa sẽn na tõog sõng ministɛr dãmbã yiibã tɩ b tʋm b tʋʋmdã wala sẽn segd to-tondre ministɛr la ninga sẽn geta vɛɛsga la bãng paal la yell zĩigẽ ad b rɛgsa noe me beendre pipi yaa sẽn na n tõog n pak tʋʋm noɛ a yiib n soabã yaa sẽn na yãk karen-saam-bɛd sẽn kẽed vɛɛsga wɛɛngẽ n kẽed kibɛ sẽn wilg tɩ sɩl sẽn solg n sigd Burkina Faso kãndre sẽn tũud neb sẽn solg n maan sɩls soɛ kibã kɩt tɩ ba soka Lionel Bilg n gese rĩnga b me yel-kãng tiirme b pa yals bendre tɩ b le sokame n gese bõe yĩng tɩ région de la Boucle du Mouhoun sooga nin-bʋɩɩda zoet n yita a Lionel Bilg na n lekame tɩ bãmb me yel-kãng tiiri tɩ bala paama kibrã la bãmb wilgdame tɩ b paka vɛɛsg na tõog n bãng yella võore n kẽed sɩlg sor sẽn solg n be Burkina Faso kãndre leb n paas nin-bʋɩɩda sẽn zoet n yit région de la Boucle du Mouhoun sooga minisd dãmbã sɛka le yɩ sababo tɩ b na tõog n kõ kibɛ buud to-toore yaa rẽ la ministɛr la ninga sẽn getame bɛda yella na n kõ kibɛ sẽn kẽed wagdg karen-sa ro-kãsengã sẽn dekd kooma sẽn yaa hôtel administratif ministɛr la ninga sẽn geta tẽn-gõnga laoogã zãabã yelle bãmb me lebg n wa raal ninga b sẽn yãk na n zĩnd ne tãndaara zĩ-kãng wɛɛngẽ wã ad b wilgame tɩ rẽndame tɩ b lebg n siglg sãnemã tuuba Burkina Faso kan sẽn wa n tɩ yɩ neb la ninsba sẽn tuudb ne nusa rãmba ad yaa d sẽn tõe n gade minisd dãmbã sɛka sẽn wa n kʋmsa loogr poore t'a Lionel Bilgo na sɛg kibã kɩtba n wilga la botondre. D na n kell n pa minisd dãmba sɛka pʋgẽ tɩ kiba la ninsba sẽn yi beenra Burkina Faso kʋremda tɩ kãsenga yaa Semaine nationale de la culture n tõn maan bobo dioulasso wã a noor pisi n soaba b bɩa soglg zugu. Burkina Faso gosne ra no-rɛɛsa Lionel Bilgo lagmã kõ kibɛ sẽn kẽede tʋʋmdã sẽn sog n to-tondre yʋʋm 324 pʋgẽ ministɛr la ninga sẽn geta kʋremda leb n paas gilg n gɛsga yelle b kõ vẽenem buud to-toor sẽn kẽede tʋʋmdã sẽn sog n to-tondre rõanda koe zug la ninga b sẽn gade yaa kʋdemda yɛl sẽn tõe n sõng tɩ nin-bʋɩɩda wʋm taab la b kõ taab sugr Burkina Faso kãndre bɩ d lebg wa yel-kãng zug n tõog n bãng vẽeneg sẽn yaa to-tondre ne Lionel Bilgo la yaa Béranger Zambelengo n lebgd b goama ne moor n kõtdo. Au titre du ministère de la Communication, de la Culture, des Arts et du Tourisme, Sẽn kẽ ne ministɛr ninga sẽn geta kibɛ kũur yelle la gilg n ges yel-soalmã minisd dãmbã yãka yam tɩ na n tõog n maan bal n gesga sẽn kẽede ne wala soglg ninga b sẽn na n zĩndi SNC wa a naoor 90 n soabã bobo dioulasso yʋʋm 314. Tigr kãng soaba b tɩka gom zu-raoog ninga sẽn kẽede kʋremda la gilg n ges yel-soalmã na tõog n wayemde la kell n yɩ sabab n kɩte tɩ tẽng tõog n gãand bãane tẽng ning me b sẽn na n boole daar sẽn welg toor zal boto rãmb yaa Gine Konakri minisd dãmbã sakame la b wilgi tɩ daar n kãngã a yaa bũmb sẽn na n sɩd tõoge minisd dãmbã me leb n le yãka yam n wilgi tɩ rallame tɩ daar sẽn welg toor zal boton rãmb bɩ b kell n tũnug beende n kell n tẽege zu-loees ninsã fãa gil kɛpɛ sẽn be Burkina Faso kaan rãmb la b ra yʋʋbge la b kell n tũnug beendrme n kell n pʋge n na kẽnda b buud to-toore naamã tongrã sẽn tika. Les indications et les engagements donc de la transition. Sẽoogã kiuugã ra sẽn piila wa sẽn looge Burkina Faso gos ne ra taoor soaba Albert Ouedraogo rɩka noor n wilgi tɩ b na n lebg n yao tʋm-tʋmdb la ninsba kiuug yaood b sẽn dag n wõrge wala b rag n yalsga b la kũuni n kẽ ne no-kẽnera bãmb sẽn dɩke n na n gẽ n wilg tɩ bãmb pa na n le tʋm ye. Ad koɛɛga wotone ra yaa sũ-noogre la yɛɛsg n be beendre sã n na n dɩk pa sak kɛgr sul la ninga sẽn sakd Confédération générale du travail du Burkina, CGTB rãmba. Bãmb pʋʋsda gos ne ra taoor soab sẽn dɩk no-kẽnd la ninga wã la gũusg n be beene tɩ sã n na n tẽ bãmb taoor dãmba pa sak kɛgr sul la tɩ la Fédération des syndicats nationaux des travailleurs de l'éducation et de la recherche, FSINTER rãmba. Bãmb wilgame tɩ yaa wẽgba b sẽn da maaneba la b sẽn na n lebg n kɩte tɩ b kẽ yel-segde wa wɛɛngẽ sẽn kẽed b kiuugã yaooba pʋgẽ. D na lebg wa yel-kãng zugu ne d tʋmd n taase Serge Kabore leb n paasa Béranger Zambelengo. Pa sak kɛgr sul neb sãnda b sẽn wa n yik n kẽ gẽebo gẽ bud to-tore Burkina Faso tẽlagã po-kandr tɩ wa y sabab n kɩte tɩ b pa na n leb n le tõoge n yao b kiuug ligdi yʋʋm 313 na n tog tãag yʋʋm 361 rãmb. Yaa tɩ bãng t'a Albert Ouedraogo sẽn yaa gos ne ra taoor soaba bãmb leb n le zẽgsa koeese juillet kiuug ra sẽn piiga la wa yʋʋm 361 n lebg n le wilg bala tɩ nin-kãens rãmbã rallame tɩ b lebg n le gese sã n yaa neb b kiuugã yaood ligdi la b na n lebg n le yao sã n yaa ne sama fãa gill kɛpɩ pʋgẽ botonde d leb sẽn zĩnd yẽs boton-dãmb. Bãmb wilgame tɩ yaa na-kẽndre sẽn na yɩl n tõoge tɩ boagã fãa gill kɛpɩ kell n naag taaba. B sã n gomdame tɩ ligd dãmba yaa bũmbu sẽn sõm n lebg n le yao botonde sã n yaa ne Fédération des syndicats nationaux des travailleurs de l'éducation et de la recherche koɛɛga, FSINTER rãmba wilgame tɩ mens dãmba taoor sɛb sẽn dɩka na kẽndra botondrã a pa bũmb sẽn tog n naage ne bũmb ning sẽn wa tog n kɩte tɩ bãmb yik n yẽeda la ba soalmã basɩ me sẽn dag n da gʋlse sã n ne FSINTER rãmba n wilgi tɩ rallame tɩ b lebg n le wã ne neb ninsã fãa gill kɛpɩ sẽn be zule kãngã pʋgẽ wã b sẽn na n ta bãmb kob sopoe botondrã n ket ne botonde seb kãng soabã b ket n na n pa yãnde la goamã sã n ket n kẽngda taoore yaa tɩ bãng tɩ bʋkaood roog goamã n kell n be beende tɩ CGDO rãmba rata a tɩ b pʋk nif sõmbo zĩ-kãngã. Paasa kɛgr sulla kell n wilgame t'a Stanislas Ouaro sẽn yaa min sẽn ninga sẽn dag n da geta karengã la buda goamã wẽegr yell zĩigẽ wã Burkina Faso ka bãmb kʋdgã wakat kãngã b wilgame tɩ b dag n da yãka yam n na n yao neb sãndba la yaood kãng soabã me pa sak kɛgr sulla wilgame tɩ yaa bũmb sẽn pa tũna d sã na n tog n baase noog la premier ministre sẽn dɩk noorã boton-dãmb yaa tɩ bãngẽ tɩ koees ninsi la ligdã lebg n lebsã a yaa bũmb sẽn yaa borgo wakat la wakat buud fãa sẽn kẽede ne wala ministère ninga sẽn geta korengã la buda goam wẽegr yell zĩigẽ wã Burkina Faso. Kanensi polga kiuga sẽn wa tɩ yʋʋm 314 pʋgẽ ad ãndũn wã wen-vɩsã naasa nin-buiidã sõor yaa bũmb sẽn tõe n yɩɩg milliard ne sã yaa ne tʋʋm nol ninga sẽn get nin-buiidã yelle sẽn be ONU n sakd UNFPA bãmb sẽn maana b gɛɛla ninga se pal n paa pʋgẽ tɩ bõn tɩ rapport World Population Prospect wilgame t'a yaa sũ-noogrã yaa sɩda la tẽmsã taoor dãmb zoe n dɩkda no-kẽna bud to-tore n na yɩlga tɩ nin-buiidã sẽn na n sɛg yɛlla ninsba wa bɩ b zoe n bao yel-tɩɩm a yel soɛ tɩ sã n wa wame bɩ b mikame tɩ b zoe n tara bũmb ninga b sẽn na n maane. Yaa rẽ la sẽoogã kiugrã sẽn piila wa Burkina Faso yalsame n na n tẽeg ãndũnã wã sẽn yalsgra ned ninga sẽn na n ges nin-buiidã yelle bãmb sẽn gad gomsg la ninga rõanda yʋʋmdã yaa nin-vɩɩs milliard nii sẽn be tẽn-gõngã zugu yaa yel-soab bʋg la b na n dɩkɛ na yɩlg tɩ b yel-segd wa tõog n paam pidsgu bɩ d lebg n tak yaoolengã zugu tɩ tʋʋm wʋsgo la b na n tʋm sẽn kẽede raar n kãngã wɛɛnga. D sã n ges Burkina Faso nin-buiidã fãa gill pʋgẽ kombi-biisã n tɩ waoog n yɩɩda ne nin-buiid sõor sẽn na n ta 160 pʋsʋka ada Burkina Faso rũndã rũndã sõma me malg yɛl kẽere. D sã n na kẽ pʋgẽ yaa wala modg n zab ne nonga la pɛtã koma tʋʋma kaalgo n leb n paas ned fãa na paam korengo la tɩpg wala sẽn segd to-tʋmdre yaa rẽ tɩ raala ninga b sẽn yalsga ãndũni wã na n ges nin-buiidã yelle kosa Burkina Faso tẽngã taoor dãmba tɩ bao yel-tɩɩm buud toor-toore na tõog n sõng kombi-biisã n tɩ yɩda tɩ d sã n tẽ Nicolas Kobia. Bãmb me yaa ministɛr la ninga sẽn geta Burkina Faso loga zãab la a koglg pʋ-tẽer bĩn-kãsmã n zems yʋʋm 309 n zẽk n teg n tãag yʋʋm 311 wa Burkina Faso gos ne ra n leb n paas pak n taasa tʋma tʋʋm bud to-toore sẽn kẽed nin-buiidã vɩɩmã sõmblem paoosg wɛɛngẽ a yɩ sabab n sõng laafɩ wã wɛɛngẽ wʋsgo n kɩte tɩ sẽn dag n kɩɩd pĩnnã bɩ mikame tɩ zãagda raar bilfu. D sã n na n ges ONU tʋʋm noolã ninga. Sẽn get nin-buiida vɩɩmã sõmblem paoosg yelle b sẽn boond tɩ Fonds des Nations Unies pour la population, UNFPA koɛɛ-koɛɛga. Bãmb me tʋmda ne Burkina Faso sẽn na n yɩlg tɩ nin-buiidã sẽn fiigd yʋʋm fiigrã bʋmaada b sẽn tõe to-tondre n na tõog n kell n yãage. Yaa rẽ n so tɩ bãmb n wilg tɩ b na n kell n sẽbga b sʋka Burkina Faso goos ne ra-sɛgẽ tɩ tʋlsem la ninga bãmb me sẽn tara bɩ tõog n paam pidsgu. Sã na Cheikh Mohamed Tidiane Mbenge ya UNFPA wa no-rɛs Burkina Faso kãnr sẽn wilgem. Yaa sɩda a noor 61 soaba botondr b sẽn yaa lasg ãndũnã wã wĩnsar naasã na n ges nin-buiidã fiigr yɛl sẽn yaa to-tondra a tʋʋm buud na n tõog n tʋma bendre. Yaa wala b na n talla sõs kãsemse koe-zug la ninga bãmb sẽn gada zugu nin-vɩɩs milliard nii sẽn be tẽn-gõngã zugu wãn-wãn tos la b na n tõog n sõng ned fãa a yel-segd wa pidsg pʋgẽ la no-kẽna buud to-tor fãa sẽn na n dɩke tɩ ned baa ye b ra yĩma t'a ne politik gãnesdre wã pʋgẽ ye. Masad na n tɩ baasa nin-wɩsgre tɩ sã n yaa ne ned la ninga sẽn paama sulama daoora rãnda yʋʋmdã n yaa wags taaba b sẽn dɩkd filbo la pẽgr n kõt sã n yaa ne gagd yẽmbã yaa Abubakar Baaba yʋʋre sawadgo a noora yiib soaba botodra. D mikame t'a pagã koelemse a taraare sẽog kiugrã sẽn 17 yʋʋm 314 pʋgẽ. Sã n yaa ne pagba nengẽ yaa Mariam Watara yaa étalon pagba gagd yẽn yaa bãmb n paam sã n ne pagba wɛɛngẽ b dagm n dɩka kũun buud to-toor n kõ ne mamba rãmbã la b pa yĩme sã n ne gagd yẽmda ninsba sẽn be deuxième division wã, poule A la poule B rãmbã n na tõog bãng yel-kãng võore. D paamda Béranger Zambelengo. Ya Abubakar Baba yʋʋr sawadgo la b yãk yã tɩ b na n tõog n dɩk sã n kũm-bõngã sulema daoor yʋʋm 314. Neda me sẽn nidg pãngã sã ne ball yõkr pʋgẽ wã a tʋma tʋʋm kãsemse n kõ Burkina Faso étalon wã la a wa n tʋg mikame tɩ b paam zu-lesbu to-tor sẽn kẽede ne wala laafɩ yelle tɩ wa sabab n kɩt tɩ octobre kiuurã sẽn 14 yʋʋm 316 a sẽn looge b yʋʋm 61 pʋgẽ la bãagã sẽn wa n na n tɩ lubba la bad rella fãa gill kɛpes neda nidga pãngã n na n kell n kẽng taoore ne tãoogo kan Cameroun 2021 wã sẽn tã wã. Baba yʋʋre sawadgo pa kell n yʋbgi b pa targ n lebs poorẽ tɩ b nidga pãngã n na yɩl n tõoge n yã étalon la b sẽn maan kʋmsg buud to-toor sẽn kẽnd ne sulama daoora yɩ hata daare juillet kiuurã sẽn 14 yʋʋm 314 la b yãk yã tɩ yaa sã yaa ne Abubakar Baba yʋʋre sawadgo n na n tõog n dɩke sã yaa ne trophée kãsengã boto a wilgda sũ-noogre la a kell n pẽgd neb ninsã fãa gill kɛpɩ sẽn tɛɛlbã. M sũurã nongame, m sũurã nongame bõe yĩnga puisque après Coupe d'Afrique, après CAN na ra CAN nana ye, CAN nana ye puisque nebã goma wʋsgo, goma ra waoogame. Mais n pʋʋsda Wẽnd barka, pʋʋsda m naabã tʋʋma zĩig wã. Wala bal bɩ yãmb miime mam tʋmda ma policier. Wala m na n pʋʋsa m naabã zaabrã puisque CAN na sẽn loogã daar fãa b ra be mam zakẽ wã b ra wat b yetame tɩ m tʋme, m tʋme, tʋme na n lebg n pʋʋs Amadou Sampo ne staffa fãa. Voilà, puisque b ka doute depuis CAN na sẽn sa wã b sõnga maam, kõ maam confiance tɩ m paam n tẽ wẽneg m sẽn mi wã. Voilà, donc m tẽedame tɩ zaabrã trophée wã yaa bãmb n so. Yaa tɩ bãnga t'a naoora yiib n soab botondra neb nins n vigl b tʋʋmdã bãmb n nidga pãnga d baa tɩ yõkogl kaalem sã n be tɩ zu-loees lagm n be bendre b rɩka fɩl buud to-tor n na n ta sã n yaa ne bal yõgdb ninsi sẽn yaa ba kãensã poule A ne poule B sẽn be sã n yaa ne deuxième division pʋgẽ. Pagba zĩigẽ wã yaa tɩ bãng tɩ yaa Mariam Watara sẽn be ne étalon wã pagba zĩigẽ wã bãmb la b yãk yã n dɩk sã n kũm-bõngã n taas botondre a sãn dɛm sẽn naane tʋʋmdã yõgenã pʋgẽ wã wilgame t'a pa yĩnana la bãmb me nidga pãngã n kɩte tɩ neb ninsã fãa gil kɛpɛ sẽn kẽesd b tʋg yĩn-wɩsgrã pʋgẽ wã sẽn rɩ noogo. Rõnda wã nengẽ wã tõnd pʋʋsda Wẽnd barka tõnd sẽn tõog n maan sulama daoora zaabra woto wã parce que yãmb meng la n mi tɩ tẽngã no-kẽndrã yaa to-to ninga wã. En tout cas, bon, tõnd déposa demande de partenariat rãmba service la société wʋsgo. Bon, la kẽerb lekame, kẽerb ka paam n leke la tõnd comprendre b lame. Voilà, yaa bon yãmb la n ne tẽngã yaa to-to wã. Donc poule A wã wogdg poule la tõnd gardien de but, meilleur gardien de but a tõnd récompense yẽnda. Bobo poule wã me tõnd récompense meilleur gardien de but paas ne pagba ballẽ wã yãmb la n ne pagba n kẽng tɩ tõ Coupe d'Afrique. Donc meilleur gardien de but de la saison tõnd récompense yẽ me. Daara sẽn welg toor zal botondre Burkina Faso bal yõgd kãagã sẽn maan kaalmã a kambã a yao sɩɩlb n pas ne Araki Sulema bãmb zĩnda bende n na n tõoge n kell n lebg le tẽege b ba wa sẽn da tʋm tʋʋm ninga ned ning sẽn vigla tʋʋmdã b rɩka sã n kũm-bõng me n taas bãmba b sẽn nidg pãng n dat n na n tẽege bal yõgdba Burkina Faso ka yelle tʋʋmdã sẽn wa n tog n kombe yaa tɩ b leb n le kõt taab sɛka yʋʋmdã sẽn wate n na yɩl n tõog n leb n le tẽege a naoor tãab n soaba. Télévision 3TV getba d pʋs la barka ne sẽn dɩk koeere tɩ d zĩnd n kelg taaba tɩ yaa kibã sẽn na be d nugẽ tɩ d na n dɩk n pʋ ne yãmb rũndã la botondre la tẽege tɩ sã n dɩk bõn-buudu baas yaa bõn-buud tʋʋlse n kõ kʋɩɩmã y wat n maana y bãnge wẽnna kõ toor-toor n lagmd la yɛnga lub tɩ d zome la ra wa sẽb tɩ d tʋke sɛk na le wẽn-taasg beoogo wẽnna sõsg fãa gill laafɩ.